Croeso nôl i chi a chroeso yma i Brifysgol Aberystwyth ac i ni'n dathlu wythnos roboteg y Brifysgol. Mae yna lu o ddigwyddiadau wedi bod ymlaen trwy'r wythnos yn dod â chysylltiad a darganfyddiadau robotiaid ym mhob maes fel chwaraeon, addysg ac mae yna robot wedi cael ei ddadorchuddio yma heno, robot go arbennig sy'n â chysylltiad â'r Brifysgol yma a'r blaned Mawrth. Mae hyn yn anhygoel ac yma i sôn yn fwy am hyn. Mae Dr Helen Miles yn noswaith dda, Helen. Felly, beth yw cefndir y prosiect yma a beth yn gwmws yw'r robot yma sy'n mynd i gael ei ddarorchuddio? Wel, mae Prifysgol Aberystwyth, mae'r adrannau ffiseg a cyfrifiadureg yn Prifysgol Aberystwyth wedi bod yn gweithio gyda robotig y gofod am amser maith rwan. Ond dyn ni'n hapus iawn i fod yn gwneud pethau gyda'r crwydryn ExoMars. A dyna beth dyn ni eisiau dangos. Felly mi fydd y crwydyn ExoMars a'r fodel yn gwmws yr un fel sy'n tu ôl i ni yn mynd i fynd i'r gofod ymhen faint o flynyddoedd? Bydd o'n mynd i fyny yn 2020, so mond 2 flynedd i mynd rwan. Wel, dim llawer o gwbl. Wel, mae'r eiliad wedi dod i ni mynd i ddadorchuddio fan hyn yn fyw ar raglen heno, robot ExoMars. Wehey! Mae'n edrych yn gwbl wych, mae'n rhaid dweud, yn anhygoel. Wedi enwi Barnes ar ôl darlithydd oedd yma yn y Brifysgol. Da gweld y Brifysgol yn rhagflaenu yn y byd robotiaid. Ac chithau wrth gwrs, Dr Matt Gunn, wedi bod yn rhan o'r gwaith adeiladu. Do, da ni'n bod yn gweithio ar gyfer gwaith ExoMars ys blynyddoedd nawr. So, da ni'n cyfrannu at yr tîm sy'n creu camrau. A da ni'n creu darna o'r crwydryn hun yma yn Aberystwyth. Arbennig, mae rhaid dweud. A be ni'n gwybod eisoes am blaned Mawrth? So, da ni'n gwybod bod y planed Mawrth, mae'n llain ar ddear. Nawr mae'r planed yn hollol sych, ond da ni'n gwybod bod yna wedi bod yn dŵr yna blynyddoedd yn ôl. So, mae siawns dda bod yna wedi bod pethau'n fyw yna ar un o bryd, a da ni'n siŵr ffidio allan oes dal rhywbeth yna. Ac mi fydd y robot ExoMars yn gwneud hynny. Felly diolch yn fawr i chi. Ac mae yna fwy o ddigwyddiadau yma y fori ar y traeth yn does. Dwi wrth y modd eich sgert chi gyda llaw. Mae hwnna'n wych. Dwi'n teimlo bod fi'n y gofod yn edrych yno fe. Felly, yn syml ac yn sydyn, beth sy'n mlaen mae fori? Fori mae gennym ni lab traeth, so byddwn ni ar y traeth yn Aberystwyth gyda'n robotiaid i gyd. So dim jyst robotiaid ymchwil a'r rover ei hun, ond byddwn ni hefyd yn cael y clwb robotig Aberystwyth, plant 11 i 18 oed bydd yn dangos gwaith ei hun. Gwych. Felly dewch lawr i'r traeth y fori, weld yr holl robotiaid yma ar y traeth rhwng 10 a 4